Während menger Zäit als Secrétaire général hunn ech mech haaptsächlech der Gestion journalière vun der Oeuvre gewidmet. An ech géing vläicht zwou Aufgaben eraus wëllen hiewen, déi mech besonnesch interesséiert hunn. Dat eent, dat war fir d'Recetten vun der Oeuvre, spréch déi Suen, déi d'Lotterie eragespillt huet, fir déi ze pérenniséieren. Dat war eng relativ laangwiereg an eng grouss Aufgab gewiescht. An eng zweet Missioun will ech erauspicken, dat ass u sech d'Preparatioun ab 2006 vun enger neier Gesetzgebung fir d'Oeuvre, eng Gesetzgebung, déi deemools iwwer 60 Joer al war an déi net méi den Ambitiounen vun ons deemools entsprach huet. Déi Zäit als President, jo, ass coïncidéiert quasi mat där neier Gesetzgebung. wou zwou Saachen un der Gesetzgebung hungen, déi et wichteg war ëmzesetzen. Dat eent, dat war d'Gouvernance vun der Oeuvre als solch. Mir hu gemengt gehat, et wier net méi un der Zäit, et wär net méi zäitgeméiss, datt mer, wéi dat virdrun de Fall war, am Conseil selwer d'Beneficiairë vertrueden hate vun den Aiden vun der Oeuvre. Mir hu gemengt, et wär elo an de Moment, fir eben Experten an dat Gremium ze bestellen, besonnesch och well d'Oeuvre d'Ambitioun hat, iwwert déi traditionell Missiounen, spréch d'Hëllef un d'Victimes de la guerre, eraus am Beräich vum Sozialen, awer och vun der Konscht, Kultur, Sport, Gesondheet, Environnement tätig ze ginn. Bei den Aidë selwer, wat d'Aiden ugeet, hu mer och e Paradigmewiessel vollzunn an deem Sënn, datt mer gesot hunn, et geet net méi duer, datt een als Associatioun besteet, esou wéi dat an der Vergaangenheet war, fir Hëllefen ze kréien. Mir hu gemengt, et misst ee Projete virleien, déi ee willt mat den Hëllef vun de Sue vun der Oeuvre realiséieren, soudatt mer och wollte sécherstellen, datt déi Suen, déi d'Oeuvre an d'Société civile injektéiert, datt déi och eng gréisstméiglech Valeur ajoutée hunn. Dann war et eis wichteg, fir eben d'Société civile besser kennenzeléieren, also d'Société civile alleguerten, déi Veräiner, fir déi mir jo am Wesentleche schaffen, déi mir ënnerstëtzen, fir ze wëssen, wou sinn hir Besoinen, wat sinn hir Contraintes, wéi si se zesummegestallt, schaffen se mat Bénévolen, schaffen se mat Salariéen. An déi Etüd, déi hu mer zesumme mat dem CEPS-INSTED am Joer 2010 publizéiert. Wat eis Method ugaangen ass, fir Projeten ze identifizéieren, hu mer zréckgegraff op eng Technik vu Conférences à thèmes oder Table ronde, wou mer versicht hunn, d'Société civile, awer och d'Politik, respektiv och Persounen, Vertrieder vun den Autorités publiques, un een Dësch ze bréngen, fir op eng multilaterale Approche ze investigéieren, wou an deenen eenzelne Beräicher, déi mer ofdecken, wou Besoine sinn, déi entweder guer net oder net genügend ofgedeckt sinn. An op déi, soll ech soen, systematesch Aart a Weis hu mer herno eng ganz Partie nei Initiative grefféiert. Ech willt vläicht emol déi Table ronde eraushiewen oder d'Appellen, déi domadden zu Rand gaange sinn. Mir hunn d'éischt, dat war u sech eng Table ronde iwwert d'Kultur, d'Konscht, wou mer als Konklusioun erausgeholl hunn, datt et wichteg wier fir d'Oeuvre, fir déi jonk Kreativitéit ze ënnerstëtzen. Doroppenhins ass de Fonds Start Up gegrënnt ginn, dee jo haut nach ganz beléift ass an deen Mer wëssen, datt mer iwwer 100 Leit mëttlerweil ënnerstëtzt hunn. Mir hunn dat gemaach bei den Table rondes, wéi gesot, andeem mer versicht hunn, le grand nombre, le plus grand nombre z'associéieren. Mir hunn bei den Appels à projeten hu mer versicht, an eise Juryen, an de Juryen, déi mer opgedaucht, opgestallt hunn, net nëmme eleng Oewerleit dobäi ze hunn, Leit vum Conseil, mee och besonnesch Leit aus der Société civile a vun den Autorités publiques, well mer och do wollte sécherstellen, datt mer déi gréisstméiglech Expertise ronderëm den Dësch hunn. A da wollte mer natierlech och op eng ganz transparent Aart a Weis dem Grand public weisen, wéi eng Projeten dat mer ënnerstëtzen. Dat hu mer och gemaach iwwer Konferenzen oder jo gréisser Evenementer, déi mer organiséiert, fir op déi Manéier och kloerzestellen, datt jiddweree wusst, wat mat de Gelder, déi mir als Deniers quasi publics ugesinn, wat och mat deene geschitt, an datt jiddweree kënn novollzéien, datt mer déi Gelder, esou wéi mir mengen, beschtméiglech agesat hunn. Mir wollten, fir et ze resüméieren, net nëmme méi als e Financier, e purement financier gëlten, mee mir wollten doriwwer eraus d'Société civile an d'Autoritéite beienee bréngen, fir och als Coordinateur oder als Instigateur Projeten unzegoen, déi mer, wéi gesot, mat deenen nämmlechten Persounen am Virfeld och. ausgemaach hu wou et nëtzlech wier ze intervenéieren. Mir hunn eng nei Gouvernance och an der Oeuvre selwer krut, am Sekretariat vun der Oeuvre, wou et einfach net méi méiglech war, wéi soll ech soen, mat deene bescheidenen Effektiv, déi mer bis vru kuerzem haten, all deenen Ambitioune gerecht ze ginn, déi mer eis virgeholl haten. A mir hunn d'lescht Joer, wat net dat déckste Joer war, mee trotzdeem en zolitten Injektioun gemaach an d'Société civile respektiv bei de Fonds national de solidarité an eis Offices sociaux, déi jo och vun ons bénéficiéiere vun ëm déi 28 Milliounen. Vun dohier, mengen ech, kënnt ee soen, datt haut d'Oeuvre e Rythme de croisière huet, dee formidabel ass a wou et schonn en Gageur ass, géing ech emol esou soen, fir dee kënnen oprecht ze halen an deem Niveau, wéi en fir den Ablack fonctionnéiert.